magrai debroma mungoi khoroksa tibrasa takhuk bisiba romoi thongoro kalaijak sa khamya bemar hamya bai chokprop jagoi tabuk phano hamya ko bisiba ngai thangka kori chugyano khungja bihik basa yago rang puisa tongmani bebak sabai naikha kwbangma sak nainok rok talangai kwbangma mutayatai ujarokni thani bo thangai nailaijaka hamri de mano pheba tabuk phano hamya ko kiri lachi tongoi chukliya bwsaino teisa muthangai de narak mano hinai tabuk bihik aba bini logisong lokorongni bwskango nukjagoi lokorong thani kisa chubachu sanjaka je chubana ro kisa chubaja badi hinai jong deli koktoni bwkhaktibo joto lokosongno koinai mankha kenoro khoksa khongnai chubajadi takhuk magrai debruma teisa kaham krang hamai phaijato chubana muchungoi tongnai tiprasa takhuk tiprasa lokorok norok chubana muchung hangke khoksa khongnai yago je mansak norok chubai mankha ke belai hamane je chubana muchungoi tongnai takhuk song eba lokorok oro video screen o khe joto bank account number rok rijak tongo norok chubaja baidi takhuk magrai debruma ni kabingkha Bisramganj Dosrat Polli phaidising bini bihik eba bini logisoni khoktibo kicha bini koimungno eba lokorong thane chubachu sanmungno phaidising kisa khana layana logini sori hamya abo kisa chuba soda man hoine ang naina ta takhuk ukolong ta hamya bo mangni gan bukara jok to sekang no 6 bosor kaja gan taban logini ke bo 5 bosor ka kha ke doctor naima bo naikha hamya oro naikha hamya ase kobi sob naikha hamya gabo tabo rang pusa baile chukang ke ang tam khan ke lukorong na kisang saijo naita lukorong khai ne chubachu saijo naikha ta na saijo naita kisa ungkini logini mungkha tamo magarai debroma busrok balokha buso amor ka khabini boni amor to busung khana 50 rok no saja sait positi rok ungkha sait rok den utar khachi do ungke bo amok ke thorak lai temone busrok balokha purai ko 5 bosor ka khata go ke doctor nayo hamya ase kombinasi nayo hamya ke abo tam khaine ni ang lukorong kisa suba sanaita taku bukorong no makhaja ani ko rang pusa kari ba bai suka je tongmani hanya nai kharok mana kharok na ke hamya ke ba tahu kisa ang lukorong no suba sanayo doctor ta sang chikha so khaina nya bagai ang lukorong no suba sanaita makhaja tahu ke bono doctor ok phunu je to tahu ke kisa doctor ke phunu yang tongkha oh nai nai rang bukuri kha rang pusa kari ke phunu ma yang tongkha abo rang pusa kari bagai bono sak phunu main to kata na sak phunu ma yang tongkha ta ko bon taba ka tabu kni ne nai mong ke malo lukorong no kisa subadi badi awa haita na abo haitang kisa suba sonaita bono nai nya bagai ke nai ma rang pusa kari chuka abo tangi chanai ba jedin je tangi chana buina ko nokri chanai ba abo haita ko abo kisa nai ta ang lukorong thani sarai khone rakho to sarai tonggo go busani sala masa logi ke masa ka to bahira thangla ge ko suko tonggo busa tabu amoi tongnai masa tongta ya ma haja sunga ke tongnai ko tangi salai nei ma ke apse hamya hangka batabu nanya ni kosto mi tong kharang keriba ya ma haja sung amo sajo kisa nai tang lukorong no bono doctor kampung baganya doctor kampung rang pusa be jalangan no lukorong ko kya haita rang pusa be jalangan ya ang ko kata kota ko lukorong no ja o kamin mungkha tamo Dosar Polli Bisar Monjo Dosar Polli ta Bisramganj Dosrat Polli na naikha oro prothomot Bisar Monjo nayo sukar no ke sukar ni bithi bosar kha hamya ge abo tola bo naikha ketai ko mutai ro bo naikha asai ko beso mutai re kha mo hai khala kata ko kun phan hamya ta doctor ke tam sabono tam rugi ni sabono sukar ni sab sugar na ke mutai naikha bo kisar nosto mo hai rok sata bono kono tabu bono doctor phunu nei baganya bo jaga phunu nei to hatara gotlang de ni phunu ma abo hatara kon ko terang kobang nangam beli apa tam ketarang nai ke ang abu tolo rok phan phunu ge yang haitang ke oje doctor sinne rong phan sawo nei phunu mani mo haitang ka ko maso bi tong manta nung khai bini logini na na ke din logini ni mung khai tam sa sujolok ki de